calor. Sácala a bailar. Bushi, no mi worskot de kos chikitu ku bo tin pa mi. Bon, entre tanto, nos a gana yega na 17 minuut pasa di 9 caba. Aki den studio na 94.5 Alegria riba e djaweps siguinan. Cu manera m'a primintí, manera m'a anunciá tambe eigenlijk un tiki for di adelantá, cu awe mi ta conversando cu hende di Chata relacioná cu e job fair cu nos a binta contando di dje caba. Tur e dianan kinan cu Chata ta bay tin e fin di siman aki. E ta bay tuma luga na Sambil. Anto den cuadro di esey awe meinta cu placer nos tin cerca nos den studio Sofia de Souza cu ta Operations Manager di Chata y tambe nos tin Suzy, Suzy Suzette, Suzy Coco cu ta Account Manager di Chata. Moro, bon dia, welcome ladies, bon bini cerca nos aki den studio, contento cu boso a bin un rato cerca nos aki na Alegria. Moro, bon dia, con ta? Aha, con ta, con ta cu e preparacionnan pa bosan job fair di e fin di siman akinan? Yes, preparacionnan ta den full swing. Ta nos di tres aña cu nos ta organisa e Chata Job Fair. E ta un preparacion relativamente cu su trabounan tras di dje, pero dor cu no ta e prome bia nos tin tur cos in place. E aña aki manera a bin caba di dos aña pasa, aña pasa pa e aña aki nos tin un crecemento di un par di compania nobo cu a acerca nos. Dus nos tin hopi hopi oportunidat. Ok, nice. Awor, bo ta bisa mi esaki ta di tres aña ku boso ta ku boso ta hasiendo e job fair, no? Si, Na momento ku boso a kuminsá, kiko tabata eigenlijk e kos ku a pone ku boso a bisa, ey, wak un rato, laga nos ban kuminsá ku un job fair? Bo sa Morgan, nos di Chata ta un asosiashon ku ta traha ku nos miembronan, anto nos ta manda survey, nos ta manda puntra kiko e miembronan tin nesesidat, kiko nan ke pa nos organisá. Anto aan de hand di esei nos a saka afó ku oke, un job fair lo ta algu ku nos por yuda nan na yega na trahadó di un manera tòg ku un persona por i tin e oportunidat di sera konosí ku no unu ni dos apart, sino 30, 30 i piko kompania pareu. Anto wak e oportunidat ku kada un ta ofresé. Anto si bo bai aki, bo haña un oportunidat, pero despues di dos but ku bo pasa, bo haña algu mas interesante, bo tin un keuze. Bo por yega kas tambe analisá, oke, kiko mi ta preferá, kua mi ke, kua mi ta bai p'e. Ok. Ke mi básicamente ora nan bo ta bai informacion di un variedad enorme mi por imagina di oportunidadnan cu tin den turismo, right? Si? Si, ti kere e ta un movement tambe, so si no para ke deseo Morgan, cu bo tin e compania einan. E ta bo por haci hasta manera un speed interview na e momento ei, pero no solamente esey, hopi bia nos hendenan ta pensa cu locual cu ta trata hospitality ta Camarera, waiter, bartender, pero tin hopi mas cos cu bo por haci den e area for di traha como engineer, por ta den e parti di IT, te na personanan den marketing, den sales, mester di persona pa entertainment. Nos tin hopi mucha yòn cu ta gusta baila, canta, ta un oportunidad pa bo crece, desaroya algo cu tambe ta di link eigenlijk na e parti di hospitality, pero e ta un hobby di bo tambe. Bo tin otro areanan ku hopi nan no ta para ketu na dje, por ehèmpel di accounting. Pasobra si, ya, mi a studia òf mi ta studiando pa bira accounting, pero un hotel tambe mester ta wende pa kontrolá e sènnan ku ta drenta sali. Bo komprendé? Dus no ta sturbia, ah no, ta e mes waiter, e bartender, si bo hasi esei por ta komo un job, tur esei ku bo ta hasi bo studio, e ta leuk, pero ta un sektor ku bo por krese. Mlie, foral awor aki, pero ku bo por krese bai ke men na otro nivel segun bo mes input ku bo hinka den dje. Bo ta kuminsá komo un waiter pero ora bo mira e departamento ei bo sa mi ta haña leuk tòg pa bai traha den entertainment òf bo sa bo por switch bo ta pidi esei interno mi mester traha den operashon di hotel anto ta kambionan ku ta tuma lugá anto ku semper tambe nan ta habrí paso pa bo pèrdè un trahadó bo ta bira bis'é pero wak kiko otro lo bo haña interesante pa hasi. Anto asina bo ta retené bo trahadónan, pero bo tambe ta keda den bo ámbito hasiendo algu otro ku bo por krese den dje. Bo sa, den e dianan ku a pasa akinan, awor ku bo ta menshoná e kos, segun ku nos hasi promoshon pa e job fair, anto mi ta e koe ta hustamente loke ku bo ta bisa ku, ey, bo por kuminsá ke meni bo por krese no, ke meni bo ta kuminsá un kaminda, anto despues ke meni bo ta bo ta bira manager, despues bo ta bira kiki, despues bo ta bira tal, despues bo ta ke meni. Dus ku nunadamente ta sigui krese bai, toh? Exacto. Anto si nos menciona e parti cu wak nos tin hopi cadena akinan cu ta internacional. Nos tin e Hyatt, awor cu bo dicidi hey bo sa what about mi bai traha na Jamaica un par di aña of mi bai traha na Republica Dominicana. Bo ta den e cadena. Anto hopi bia bo sa nos ta keda un tiki limita den nos manera di pensa of nos manera di crece, pero bo tin cu pensa cu hey eigenlijk Manera nos ta un dje poconan cu ta domina cuater idioma. Por ta no mesun bon, pero nos ta siña. Nos tin e abilidad, e capacidad pa siña. Dus, dicon no? Pa comprende ke mi eigenlijk no tin echt un plafond cu ta bisa, hey, te aki ba yega. Bo por sigui crece, Corsou dje chiki, nos ta mira e shift ey continuamente, nan ta sali fey aya, bin aki. Pero ta paso, bo por keda crece, bo por sigui haci otro cos, anto si bo no ke bay fey cas, bo ta keda cas. Pero si bo ta un hende ku hende ke konosé mundu, dikon no? Sí. Awor, Sofia, nos a papia di chata, chata, chata. E nan ta tende chata den notisia, chata, chata. Anyway, chata aki. Pero, kiko eigenlijk e organisashon ta para p'e? Kiko ta loke boso ta hasi? Sí, nos ta un organisashon ku ta traha ku miembro. Dus si un kompania, no per se hotel, pasobra nos tin hotel, nos tin. Kompanianan di seguro, nos tin bankonan, nos tin kompanianan chikitu, nos tin tour operators ke men es ku sinti ku nan ke forma parti di organisashon di Chata ta wèlkom. Anto nos ta organisá diferente evento pa ku nos miembronan. Nos tin por ehèmpel membership meeting ku bo ta haña informashon di kon e proseso i e desaroyo di Kòrsou ta bayendo pa ku turismo. Nos ta konsentrá mas den turismo, pero tur e otro área i e tur e otro kompanianan ta wòrdu benefisiá kon ku bai kon ku bin dor di turismo. Anto nan ta haña informashonnan ei. Nos ta hasi Stars of the Industry ku ta un di nos eventonan sumamente gustá, hopi grandi. Caminda tur miembro ta manda nomina un trahadó cu a destaca den un periodo, anto nos ta pone nan on the spot. E aña aki nos tin algo hopi grandi cu ta bay tuma lugar den november pa cu Stars of the Industry. Ora nos ta zover nos lo notifica bo tambe pa bo menciona esey, pero e ta bay ta algo hopi great. Nos ta hasi entre otro e job fair, nos ta bai roadshownan afó tambe kaminda nos ta representá Kòrsou, nos ta representá nos miembronan, kaminda e agentsnan ei afónan sa kiko Kòrsou tin di ofresé, nos autentisidat, nos área kulinario, nos aktividatnan, tur loke Kòrsou tin pa bende. Korekto. Anto eseinan ta e kosnan ku eigenlik nos ta bai buska dja Sabra wor tambe durante di e job fair ke men di kompa na mi mi enhance eigenlijk henter e e sector toch ke men di ku nunalmente bo tin manera ku bisa nan area awe bo ta menciona areanan culinario por ta ta hende ku nunalmente ta ami ta pensa mi konan straño mi no sa no ke men di ku nunalmente por ta hende ta cushina bon of por ta e ta traha un juice specifico nunalmente kon e por manera bo sa ke men tipo di kos asina ku Ku ta ta parti di nos identidat ku den Korekto, si, korekto, si. Bo sa, Morgan, no tin ku agregá algu mas. Ya eigenlijk Chata ta e, laga nos bisa e bos di e sektor privá. Esei ta lokual ku Chata ta. Dus nos miembronan ta parti di sektor privá, nos un tiki e, laga nos bisa e tussenpersoon, e liaison entre sektor privá i gobièrnu tambe. Dus kosnan ku ta konserní e sektor privá ku nan ta sintá kuné. Tambe nan tin un stem ku ora ku e miembro trese esaki dilanti Chata ta wak te na unda Chata tambe lo por yuda den esaki. Dus nos a bin ta hasi esei tambe nos tin nos CEO ku ta sinta den diferente reunion ku gobièrnu ku sa manera parti di falta trahadó kon nos por agilisá pa e papelnan pa hendenan ora nan bin djafó. Dus tur esei Chata ta hasi. Nos tin trainingnan tambe ku nos ta organisá eigenlijk pa nos miembronan pa nan manda nan trahadó nan empleadonan pero tambe e ta habrí pa Gewoon partikulier, dus hendenan partikulier tambe por partisipá, anto e prijs ku nos ta haña pa nos miembronan ta un prijs ku ya si nan bai riba nan mes nan lo no haña esei. Dus ya nos ta purba empoderá den e área ei tambe pa forma, laga nos bisa e pueblo, pasobra pa nos bin bèk riba lokual ku nos a papia e autentisidat. Esei ta lokual e hende djafó ta buska, e turista ta buska. Pasobra si nan yega anto ya nosotros ta papia ingles, nosotros ta come mescos ku X pais. Anto esei, anto riba ta bisa dikon no mi bai Kòrsou? Anto nan ta gusta nos pasobra nos por dominá diferente idioma, bo sa e E kaluroso ku nos ta. Ami ta kòrda un parent pasá mi bin ku un amiga di Italia e di pasan tur ta bisa bon siman djaluna òf djanumingu pasá dus no ta un kos ku ta pasa den otro paisnan dus ta kosnan chikí ku ta hasi nos tòg otro anto ku e turista e turista ta bisa hey bo sa nan mi bai Kòrsou. Awor awor despues di nos bloei bo sa mi kuminsá manera pensa i prepará òf e parti di job fair ta parti di preparashon pa e E e otro un wave ku ta bai bin despues di e exposure ku nos a haña mundial bosan bosan a. No, claro e ta parti, pero e job fair tambe nos ta mirando e hotelnan ku ta bai habri e aña aki ainda. Dus e gap ei nos ke yena pa nos miembronan. Nos tin par di hotel ku ta prome ku fin di aña nan ta habri, einan nos ke tapa e burakunan ei, anto desnos wak si tin hende ku ta interesá, ban bisa ba kaba bo studi na Hulanda bo ke bin bèk, bo no tei djasabra, laga un hende bin pa bo, laga un bo mayor, un hende bin ku bo CV, anto kuminsá e proseso. Esei tambe tin e posibilidat. Mi kier a agregá tambe pa lokual Suzette a bisa, nos tin un kolaborashon hopi grandi ku gobièrnu di Kòrsou. Nan ta supòrt nos ku e job fair pa tur e tres añanan ki kaba i nos tin e booth di SOAW. Dus SOAW tin un booth serka nos si bo tin algun duda, bo ke sa si bo derechinan ta ta segun abo ta kere, si tin algu. pasa libremente. Nos nan tin dos booth, nan tin nan hendenan kualifiká einan, anto ku ta yuda nos ku esei. Ok, awor mi ta mira masha hopi logo mes ku mi ta bai tin 30 plus kompania ku ta bai ta e djasaber, no? Korekto, 30 plus, anto no ta den hotelnan so. Esei mi ke pa tur hende komprondé ku nos tin diferente tipo. Nos tin asta dos skol tambe ku ta has duna e si e universidatnan ku ta dunando e estudio di hospitalidat. Dus si bo ta pensa ku ok bo ke drenta e área, bo ta yòn anto bo ke tòg hasi un estudio tambe. Hopi great. Awor pa nos finalisá e job fair ta djasabra awor di diesunor di meinta te ku sinku or dje tardi na Sambil. Ke men di ta bai tin diferente. Unda unda boso ta bai hasi na Sambil presis? Den e área di Carrefour pa bai Cinemax. Ok. Den e hall di Entrepreneur Hall nan ta yam'é, einan tur e booth ta. Ok. Awor anto kiko hende mester bin kuné? Ke men di na moda di papia mi ta bisa ey mi ke bai e job fair mi ta tende boso ta papia tur e kosnan. Mi tambe ke bai wak eigenlijk, mi ke mane por ta mi no mi sa kiko ku a tin bira pero mi ta gewoon kiko ta importante pa un hende bin kuné e job fair. Pa mi ta kere bo CV pa no ta hopi handig si bo tin esei na man of bo tin e digital. Nos tin den a base di experiencia empresanan ku e momento ei pasobra bo tin hende tambe ku toevallig den Sambil anto nan a topa e kos ku nan tambe tin formulario ku ene nan por yena gewoon na e momento ei anto despues Empresa ta tuma kontakto ku bo. Mi ta kere esei hopi importante. Algu ku mi ke remarká tambe ku tin ora nos ta laga un diki di desea bini representabel. Bini manera ta un entrevista di trabou bo ta bai paso e momento ei bo poña un manager paso mayoria dje kompanianan nan ta manda nan manager na nan lidernan ku tambe por hasi un entrevista e ora ei ku bo anto e prome impreshon semper ta konta. Dus bini representabel anto ayera despues nos tabata papia esei kurashi Morgan. Paso ku bia nos hendenan. Bo sabi pa ke mi pasa e koi? Ai, mi tin sinkuenta aña, nan ta bai tuma kurashi. Ke men si bo tin e kapasidat, bo tin e gana pa siña, e gana pa krese, bin ku bo CV, bin ku bo attitude, anto kana wak kiko tin, anto si bo mira un poko ta interesá bo, bende bo mes. Papia ku nan, bo sa? Anto esei nan ta habri porta pa bo mes. Dus no bin anto gewoon kana wak, nos tin nan ku ta bin wak, oke, kinan ta duna un man, un tal. No, bin prepará mentalmente van hey, awe mi ta bai haña trabou ku mi ke. Hopi greto, hopi greto. Kiko ta tin algu mas ku nada mi ta bisa bisa ey, esaki tambe ta ama e pidi ki hopi importante pa bo sa pa hende bin pasobra bo ta duna nan pare detaye ey nan ku por ta un hende no ta tene kuenta ku nan ke mende ey bin e representabel anto e kurashi e pida di kurashi nan pasobra bèrdat nos tin e koe ku nos ta manera ke men nos ta manera un tiki duda òf nos ta manera un tiki Bo sa ke men di bai ku e kurashi ke men di ami por hasi trabou. Ami por hasi. Exactly. Pasobra mi ta kere ku nos tin hende, hopi hende ku por hasi trabou. Por ta nan no tin tur skills, pero atrobe empresa tambe ta yuda bo pa krese den esei. Pasobra realmente mester hende pa traha. Ta komo ne ke men trabou tin. Si bo ta kana awendia riba Kòrsou bisa bo no tin trabou, Ya, e ta un tiki dudoso si bo ke traha realmente. Pero trabou tin, anto semper sa ku oke, bo ta kuminsá di chikí, anto bo ta krese den e lokual ku bo ta hasi. Un algu ku nos tambe kier a menshoná, hóbennan, hóbennan ku ke bai kore stage, esaki ta bo chèns. Bo sa si otro aña bo tin ku kore stage den un área, bin prepará, kuminsá hasi e kontaktonan for dje awor aki. No wara un luna promé ku bo tin ku kuminsá stage, anto ora ei. Sí, dus hasi esei. Hóbennan tambe por bini, nan tambe por solisitá. Tin empresanan ku bo por kuminsá traha ku dieseis, dieshete aña, diesinku, diesocho, ku outorisashon di bo mayor ekis kantidat di ora. Tambe ta un momento ku bo por krese, kuminsá konosé e sektor. Sí, part-timers. Tin tin ta tumando asta part-timers cada dia, kuater ora, sinku ora. Paso ta yuda e empresa. E ta yuda e empresa. Anto nan tin e gana tambe. Anto mi ta kere ta inai cos no cuminsa. Nos no cuminsa hinke for di den nos muchanan. Paso ya turismo ta keda un dje pilarnan mas grandi di nos pais. Anto e ridi con nos mes no por beneficia dje esey. Hopi great. Danki. Danki ku bosan a drop in un rato ku nos por a kombersa riba e interesante job fair ku ta bai tin. Manera mas nos ya kaba nos a kombersa ku Sofia de Souza i nos a kombersa tambe ku Suzy Coco. Pa loke ta trata djasabra awor na Sambil, bo sa duna poko informashon hopi balioso, anto hopi importante pa tur e hendenan ku ta interesá. Ami ta bisa tur bia, bai tira un bista, you never know. Ke men di nunka bo no sa unda bo unda bo suerte ta sinta, nunka bo no sa unda e kos ta. Ke men di hopi danki ku bo sa dròp in un rato anto éksito. Konta ku nos. Danki, danki Mervin. Mi lo djis agregá, Chata lo bai tin dos registrashon. Uno na parti di Carrefour, uno parti di Cinema. Tur hende ku bini registrá ta bai haña un QR code, bo ta registrá. Una bes bo registrá, bo ta bai den un tómbola pa nos saka premio. E siguiente siman, dus pa otro siman, vòlg nos Instagram, Chata Curaçao, anto no bo ta vòlg ken ta e ganadónan. Ok, ke men di los por di ku no nada momento por tabata bai mooi por gana un premio tambe, orí? Correcto. Hopi premionan tambe, hopi great. Danki ladies, anto tur klase di éxito pa e fin di siman aki nan pa dje sábado. Danki, danki Bo, nabo. hopi danki. Bo, nos a kombersá un ratu ku tantu Sofia komo ku Suzy pa loke ta trata e tremendo job fair ku ta bai tin pues di Chata e fin di siman akinan. Anto, entretanto nos a yega tambe na bintiseis minut faltando prome ku nos yega top of the hour, prome ku nos yega dies or. Mi tin manera pa hoy dia nan kinan m'a perde trek di ora un tiki ki meni, pero tende nos en shigun. Ya nos ta na bintiseis minut faltando prome ku nos yega dies or i mei tomorrow.